martangi yang mahita. Dami ni debatana sumurung syan saluku naroha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli dihita nagabihata ni debata ima na tarsura di Lukas bidu 4 ayat 31 ayat 37 tangi kamu mahatani di bata. Jadi tua maibana tuhuta Kapernaum na di Galilea, diajari manasida juppa are sabat. Gamelongang dorohana sida ubigi pudana ay masahala do jamitaneng. Jala adong ma di perguruan sadahanak partod dina hodar, marsuara na guguma di angkukon. O Jesus nasyan Nazaret, marhua ho tuhami. Narodo ho ape mangago hami. Utada doho nabadini di batado. Alai disonggahi Jesus do ibana. Di dokma sipo ruar mahosyat ibana jala tutonga-tonga ima disapat tutod dinako dari ibana lahu ruar dang mahua ibana dibahin. Jadi longang marohana sida saluhunan gabi masipat doham mana sida nabuha doon mardongan huaso do gugu dipaksa akato dinahudar gabiruar do jala sarma baritana tunasa inganan humaliang ima sahana dia makadonga saha porsyaon adong masada barita na mardonga pudan ima adong masa dan nanya dupan ni sahala ina di namar sahi posi amat tanang nunga dibuat tu manampi ka parubatan alai saya lalap lam gale pamatang na lahut maturohana tu pertanyaan makubuan asa jino amat tapat di talau manangyak kunin narohana marhosaga jang mainat taylah tu pargudungan maju padita asa ditanyakon amat taneng didok padita ima maseluja hamuhuida boha roha amatan dido inat taima bitahamu majolo amang padita nami tu bagas nami asa tanya ko kamu jo amata nunga koma amata amang borha ma matapat ditei dohot parhalado na adong dilungguna lao manangyakon jepe hataro honun tumargugus itu tudo tanyang ni partigori margugur tanyangi lam tu hipas na do pamatang niya mateng jala sehat ma jala nunga buwi be mulaw-law dung madonok ko piga-piga bulan pajupang maamat tapat ditay dohot inatta na mangido martanyangi laos disukun amat tapat ditay ma inatte nunga buha baritanya mata inang di bagasan na maila delusi inat taima amat tapat ditay imada amang padita nami ia amat tajamu nami nunga tanda tanya songgot marohani amat tapat ditay heran ubigi alus ni inatay dungi lam dipatakas ma disukun ma inatay do masuk minang madok tanda tanya
Tanda tanya manang damang. Ido na usukun. Hape ido kamu tanda tanya. Dungi nin nama. Betanda tanya mada amang paditanami. Aidong malum siap parsahiton. Tung soolo do roto pertanyaan. Jala tung soolo do ro marminggu. Ninna inatai. Dia makadongan ima na taida. Ito nga to nga ni namasay dang dipakilalahon huwaso ni tangyangi huwaso ni gugu ni hata ni dibatan nabuy pamalupon ibana gabi sa datan-datanya gabi madabu imanak kay nga ni to gicang ni rohan gabi nang peduli marhitido na indohonon ni baretai asa dia sa duisa molo dahilana huwaso ni tangyang doho tuwaso ni hata ni dibata nabuy pamalupok kita asa kulam ingotot tado bisan diliw tiki bisa boy kita marlas ni roha ikon lam tahanguluhon jala ikon lam kirikir manyak kita laho marsal dohot manangiho kata ni di batang. Anan dia makadonga saha porsyaun di bagasan ngulu tau memang adong dua huaso na torus marsiranggut laho mengguhi laho mempengaruhi dia masitio potta di bagasan ngulun ia kuasoi ima na jut na bertolak belakang di ngulu di colmai ima kuaso ni Tuhan Yesus dohut kuaso ni sibolis kuaso ni portibion tentu sahali dapat kadungan na dia do tauloi na dia do ima nagabi mempengaruhi di panggul miton ni ngolutna ima nuaing namasa di bagasan turpuko di bagasan turpuko tahun na mengajari do Yesus di sana perguruan di huta Kapernaum na di Galilea jana sudi nama bigi hatani di batang jana sudi nama bigi po dan Tuhan Yesus tunglongang situtudo rohani akan bigisa jala luar biasa alai adong ma sahalak ima sada inam tutu bigi jamitane jalaus adong ma disi namar sahid naginuhan ni partod dinahudar jala di bagasa perguruan ni dibereng Yesus jala marsuara na gugulung ima partod di nahudari pola no didok o Jesus na siya Nasaret marhua ho tuhami narodo hola ho mga kuhani hutadero nabadien di batado apalang hiris itu tudo cara ni si polisi tungi nama hebat na manada Jesus do manada huasona jara isi Jesus na binering lain Isidroa berengota ima malo ni portibion di malo ni portibion hebat ni portibion hebat ni huaso ni sibulisi boy manada Jesus tungi nama pajuon na nama dok o Jesus na siya Nasaret namar lamatan doi hatai ala piga-piga hali
digorahon o Jesus Nazaret na marlamata doy alas yan hutan salaret tu sadondo si banggahonon tu sadondo si pangasahonon alay didok na marhuwa sa duho udad danuho na bagini ribatadoho jalan marga na taida di bagasan turpu taon ima waso ni Jesus na di bagasan Jesus Kristus na maduk si maho ruar maho si ibana dia makadungan waso ni Jesus na mangusir si bolis gabe haruar aladang mampu jaladang margugu mangadupi waso ni Tuhata Jesus Kristus haruar jala di sapaton ibana ima tutonga-tongani lauding jala ruar masian jolmai todi nahudari dia mau kedongan masa menarik dong turpu tahun terlumo bima di tema ni mingguta di tema ni mingguta ini dok guk kuasa dohatan Tuhan Yesus alani berengut tamasyat temaon guk kuasa dohatan Tuhan Yesus asa kebanggaata nata jalo nasian Tuhata Yesus Kristus na dipasatu hitan songon anak na hitan ima dilehon dosada na balga tu anak ne nang tu kita huasona jala omma na tapeok di bagasan mulutna ido masai menarik molota jaha di turpu manang di hatani di bata natar surat di Markus 10 ayat 10 di Markus 10 ayat 10 takas jala omma tada akan mangihut tuna porsian pabalion nasi dan akasi bolis marhite guarku dohut makatahon hata naibaro menarik deh didok tada akan mangihut tuna porsian pabalion nasi dan akasi bolis marhite guarku dohut makatahon hata naibarang alani ikkum manat kita ikkun hati-hati kita ikkun rajumat dia mai ala sian hata naido sian hata ni dibata jala hata tai namar kuaso duison imanani lion na tu kita ala lido di batado tu hita marhiti waso ima gudi jolma nanili huni di bata sada kemampuan tu hita madok hata ni di bata di tonga-tonga ni panglumita nang di portibion jala patu monaan ni hata ni bata tu jolmai ingot ma taingot sada kesempatan na luar biasa do kita di leon hatana sada kesempatan untuk menggunakan mamakke hatani di bata berkomunikasi asa ta pakai hatani di bata ima mabain las rohani di bata ta pakai hatani di bata mabain las rohani dongata jolma ala tahapur syaido songon natar surat di Puda 12 ayat onomi pakkata iyon ni halapar jahat mangonggop naing madurusun mudar alai anggo pamangan ni halapar tigor paluahon ala ima kuaso ni pakkata ni di leon ala songon gobara ni di batahita anak ni di batahita
Idu benedok pakat ni halak parjahat mangonggok naing maduru semuder alai pamangan ni halak partigor paluahon halak. Atong molo pamangat todo naing mangonggok maduru semuder ni halak taingo ma parjah do ita disi. Alai pamangan hata ni halak partigor paluahon dongan na jolma dui dang mabain tergasip. Alani dia makadongan huaso ni hata ni dibata di bagasan nguluta. Sada nanaing berengota di pamatang tahun masa argahita ditubus Tuhan Yesus Kristus. Alani sada sian pamatang tahun nuaing nani igil ni turpukon satu tongma berengota bahwa ternyata bahwa Tuhan memakai huaso marhidi hatana asa hatana nang pakyuni di batado pamang taon gabi saringar manang pasahaton lomoni rohana mengusir akka kejahatan mengusir akka sibolis. Anan dia makadongan molo tacahan di Poda 15 ayat opati. Di Poda 15 ayat opati ima songon sen pamatang taon dida hala bokod dosa dahau hanguluan alai anggo asyasi marhiti siani hasidaun ni roha di bagasa duin. Dila hala bokod dosa dahau hanguluan alai anggo asyasi marhiti siani hasidaun ni roha di bagasa duin. Masay menarik ding. Bahasa masay menarik sa jamoton ima pakkatayun dila jala somal lo tabigi padohani di padohan na siring tabigi mulutmu adalah harimau. Naing tajagahun pakkatayun tajagahun dila ala namar huasa doi. Nuaing di zaman ni teknologi ope na semakin canggih diaka meksos na taida diaka pamangan diaka hata nagabi bui imanakangani harimau kita jala dipertikan ope sian sada pamatang tay ima jarit taon jempolmu dan cuitanmu adalah harimau. Dakkola pamangan ibe. Ngalain waing di zaman teknologi on jempolmu dan cuitanmu itu juga adalah harimau. Molo nang buit aja gakon jempol tai cuitan tai diaka media di Facebook di WhatsApp diaka teknologi diaka meksos naing bui do gabe marhite cuita tai marhite jaret tai masuk gabe tu api naroko masuk tu penjara bui do abe kalat merdosa bui abe kalat ima gudak akka persoalan alani dia makadongan dia jari turupuk todo tu hita asa berengut tado dia makadongan masai menarik di dalam bahasa Indonesia dikatakan perkataan Yesus itu yang penuh dengan kuasa. Komunikasi kita asa tumbenot tado komunikasi perkataan hata nasongon dan Leoni Yesus cerita ima komunikasi nama buan na hinalomohon ni di bata yang sangat membawa berkat. Ido asa marhuaso do saluhuna hata huni di bagasan lomo ni roka ni di bata marhiteima naing takas dohono ni turpukon naing dia jari turpukon do tu hita na parjolo majagahon nasa pakkatayon
ikut tajaga ko nasa pagkatayotan sungon hata ni di batadwi alus na labo pau burimas mongado hita di pagkatotay di alusi mangalekon jawaban doh mamili hata na paling tepat asa sudi hata tay na mendidik jangan sudi hata tay ima mangalekon education tu anak nasing hata tay mendidik takayana tu keluarga tu halak nasing na bigi asa ko pakyota do pakat ni labok lemah lembut tabu labok pusu-pusu jalan siani mahita diajak hatan di bata soalnya dijak kubus sada ayat 10 gir-gir ma manangin-angin bakul ma makatahon marlapata doi asa ikut pakatoni masai tajakahon jala tahamanatu napa dua honen do hono ni turpukon do marhite ima di tema ni mingguta go kuasa do hatan itu kan Yesus so ngoni na pita asa kumajagahon pangalahota asa siya pangalahota ido nakaningani ima tarida hita nagabe songon anak nang ginuhan ni Toddi asa kanak pangarehe hita alay hanak na mangguhi dirina nang majalo to di bata nang dilehot tu hita ima kuwaso martua mahana naso olo mangiuto tahini akaparcahat martua mahala naso olo sahuduran do akka pangarehe martua mahala naso olo rak jongjong dot hanak akka pardusa atau ngima noeng diajak turpu to hita asa neng tajakahun ala diliu debatado tu hita ima pasu na balga asa totong diajak turpu tong mehitang ringgas makalason mamuhai macahai hata ni dibatang ringgas martangiang ringgas maju doh tumangihon hata ni dibata jala ringgas imamamuji hata ni dibata jala ringgas mahita ima macalahi di bagasan akka hata na dinggan majagahon roha pangalaku pabayena nangulutan atong di haringgas taima naing maasa totong di hata nito hata na marhuasodo sa luhut hata taingo man Markus 10 ayat 10 jalao mata da akan namangihut tuna porsia babalon nasidaro akasibolis marhite-hite guargo dohot makatahon hata naibarong atong molo porsia hitam diliud tuhan Yesus tu tahuaso pabalikon akasibolis pamalupon marhiti hatan dewata makatahon akahata ngaibaro mabuan hanguluan amen mauliante mariho ale Tuhan dewata marhiti hatam nabadie diliokodo Tuhan Tuhan waso pabalikon akasibolis akasahid asa matong Tuhan margugu kami makatahon akahata naibaro marhiti toddim toddi porobadia para gugu imami. Amen.